Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar hañsor Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Toi macállah, beci kúcir hóbor. Toi Bangladec añáralla de asé Rohingya zatilla dusára maa eriya, Rohingyalla. Arkan añárar foila maa ne, dusára maa óilde añárare hozom gore de Bangladec, endilla musolmanor dec. Toi macállah, beci cúndor gorí diyan statement ekkuare Rohingyar kahani, history, Bormaye ki gore de, no gore de, ín loiyóre de asé statement diyan tuliyóre zanai diye ICJ court or eriya. Toi onorare baiththá gorí hoói di. Toi beci lamba gorí lekí, añárar media báiyain de onora foriyóre gura koumore buzai diba buli acá gorí. Toi Bangladecot asé, ziyan statement zediyan lekí, ín de asé Bangladesh Ministry of Foreign Affairs ziba niki asé, ibar torfóttu lekí diye, ICJ re zanai diye diye, ICJ r muntu. Toi Bangladecot asé, ziyan niki International Court of Justice asé. Toi hoitó saádde, Bangladece hoitó saádde eriya. International Court ziyan niki ICJ court asé, iyanor mazé asé Bormaye ziín niki sobut fottor ókkol tuille golot córot, iínore asé Bangladece ki goijjé? Inkar goijjé. Te aró hoódde ki, Rohingya ókkolore Bangali buli hoiyóre estemal goijjé, dhaikké, nam diyé. Te ítara de asé, oinno mikkáttu de asé, aiyóre de asé, Arkanor mazé sáhara loiyé, endilla hoiyóre ki banaiyé, feeling banaiyé, Bormaye. Ín ICJ re zanai dedde, beci lamba detail or sáte lekí, añí onorare fori baade ekkán ekkán hoijjí. Te foriyóre ziyan ziyan monot asé onorare yián yián hoijjí diye. Toi kahani ókkol zedin banaiyé golot cólot, ín de asé beggín golot, Bormar ziín niki banaiyé report ókkol, feeling ókkol dahár ín eriya, Bangladece hoódde. Toi Rohingyare kuttuloti zedin genocide or karwai goijjé, ínor mazé de asé, ICJ r mazé ehón de asé Bormaye defense gorédde beggín golot cólot boyan ókkol banaiyóre. Endilla 2016-17 mazé ziba niki Rohingya koumor uore genocide goijjé, koum hótom karwai goijjé. Toi endilla Rohingya zatire loi zaibálla hótor óilla feeling ókkol banai banaiyóre de asé Bangladecor loiyóre goijjé. Ín ekku tulodi detail or sáte beggín zanai diye ICJ r muntu eriya. Alhamdulillah, aró kúcir hotá, aró kúcir hóbor ókkol, beca beci hóbor ókkol sair, fúnir, kiyólla añára zendilla niki Kabba balla ziba niki World Cup buli hoó, ibare duniyair mazé hár bura óite, gura óite, hoicca óite beggúne de asé entezar goré, acá goré, añár dec zitibo, añí fosón gorí de team iba zitibo, endilla hoiyóre beggúne de asé saát táke, acá ummid raké. Hontí hone hare marer, hontí hare hone gol der, ín beggín saát táke. Toi yíayo de asé Rohingya koumor ahéri de asé ekkán acá ummid, ICJ court e de asé Rohingya koumor re de asé genocide goijjé de yíanor de asé faisala ICJ court e fúnai dibo. Toi añára zitiyum Rohingya zati endilla hoi ekkán acá asé de tolla buli hár ekkán hóbor hóborire lila gorát táki. Endilla Bormar dhoilla bodhoilla maher ókkol, dhoilla bodhoilla elómdar ókkole ódode TikTok ot hoó, Twitter or mazé hoó, Facebook ot hoó, dhoilla bodhoilla, alhamdulillah, ódode añárar torofdari loile video ókkol banar. Enne ki só onora, macállah, tabarakallah. Añára no zani de ín uddá ICJ court e sobut banaiyóre ódode real original history loiyóre sobut tuli tuli ainné. Ziba niki Bottu Oijja, Guiratu dhoóñr guáriya, Bormar zalem militaryr main gula, íba asóli Mog. Toi íte de asé hate speech ókkol, golot solot hotá ókkol, koumore de asé uskai diyé hotá ókkol, endilla military hókumotore de asé hon thaimor mazé uskai di Rohingya zatire genocide goijjé, endilla Mog koumore hon thaimor mazé Rohingya koumore uskai diyóre genocide gora faiyé, ín beggín de asé ICJ court or mazé case uri giyé goi. Añí onorare kessú kessú de asé screenshot mari mari monot no táke de tolla aníyore di dibo. Toi endilla Guiratu zibá niki cóñra borot goru asé, bor borot goru baade cóñra borot goru zibá uiratu asé, íte ki ki goijjé dé, iínor sobut óte só. Héndilla de asé, Bormar mazé onoráre hoiyí, maher ókkol, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol, héndilla de asé, juan juan fuain ókkole dhoilla bodhoilla bídiyo dode añára Ruáingar fokkó óiyore de asé banar. Kiyólla banar de honó ítarare Ruáingaye thiañ diyé de no, Ruáingaye ukil dóijje de no. Sóiyi hoóde yían, honódin duniyair mazé honikka yíanoré ki gorí nofaré, golot banai nofaré. Sóiyi sobut ziyán asé, yíanoré duniyait zedún pawar asé, iín loiyóre mitháibolla sailé mithái nofaré. Sóiyi histori ziín asé, iínoré duniyar tamam takot loi zodi mitháite saádde óile mithái nofaré. Zendilla Ruáinga koumor histori, endilla Filistini koumor histori duniyair mazé honikka buzái nofaribó. Toi Bormar koume de asé, Bormar zalem militeri, janta militeri ibáye de asé, 1962 or mazé fura Bormar de asé historire rimuf gorí félai, orijinal historire. Nuwa báfe de asé, Rohingya kuñiror fuaye de asé lekí. Fura Bormar de asé, ziín nuwa uçédde yut ókkol, zeén niki añára uddúa ekku tulodi asé, uçí aiyér. Ítara beggúnor zehénor mazé iskulot óite, ítarar kiyañot óite, ítarar mokfarat óite, zaga ba zagar mazé sáplai gorí diyé historire nuwa báfe lekí. Te aziya Borma koum, Borma koum zedún asé beggúnor demakot ki óigilam boi, añára Bangali óigilam boi. Iín mor bái, iín buzá foribó hotá. Añí onoráre baiththá baiththá gorí hoiddé. Te Bangali banai di félai de ki loi? Historire de asé, asóli uare buzái félai, iskulot de asé, kitabor dayarittú, kitabottú, boubottú haçi félai, histori kitabottú haçi félai. Nuwa de asé, 62 or mazé Rohingya kanunoré banai, endilla 1982 or kanunoré banai, fura koumot de asé, nuwa uiyécce de koum zedún juan ókkol asé, beggúnor zehénor mazé fit gorí di félai, elóm loiyóre. Te aziya 70 ho bosór ói giyé goi, 75 bosór toré beci ói giyé. Endilla hodin buzái félai de historire, onoráre yián buzái dite, asóle zibá histori asé, ibá ma odode buzái no fare. Edin mehénnot goijjé de 75 bosór, aziya 6 bosóror mazé, ICJ court or mazé, duniyar ziín niki ahéri dorojar lawyer ókkol asé, judge ókkol asé, ukil ókkol asé, ítara de asé mehénnot gorí historire kotturóti duniyar hon kune kune de asé félai aijjé de, Bormar militariye hon meçir tole luwai aijjé de, gañra félai de historire Rohingya koumor beggín tuliyóre loi giyé goi. Aziya hétolla bóli fura Bormar decótte honó beggún zalem militarir de asé supporter no. Ére elómdar asé Borma koumor mazé, militarir fosón no goré de yó beci asé. Te endilla Ruáingare age fosón no goittó, kintu yad asé Ruáingar histori zani beggún Ruáingar supporter ókkol boni zargói de yián Telegramor mazé dahá zar, Facebookot dahá zar. Lekédde, endilla video sáte hoódde. Hétolla Ruáingar histori loiyóre beca beci Borma koum ókkole hoódde, lekédde yián dekír. Ruáinga hoóde ibá insán añárar decótte accíl, Bormar zalem militariye de asé, kanunoré bodoliyóre de asé, ekkuare buzái félaiye de. Ar de asé kanunoré endilla gorí banaiyóre fit gorí diyé, koumor juan ókkolor demakor mazé, kitabor mazé lekí ekkuare. Iín hone hoódde, Bormar maher ókkole, elómdar ókkole lekédde, untu saiyóre añí onoráre hoiddé. Añára uddúa edin zani no fari, aziya ICJ court or duara beggín zani faridde. Beci kúcir hotá. Case or mazé, ICJ r mazé bisar faiyódde no fai. Ruáinga koumoré genocide goijjé de yián duniyar de asé historir kitabottú ar honódin buzái no faribó, zetodin duniyai táibo. Zendilla niki Bosniyar mazé genocide goijjé de case yián aziya duniyar agagurar mazé dhoóñr dhoóñr lawyer ókkole case or mazé forer. Hoilla hoilla kanun loi, hoilla hoilla de asé, law loiyóre de asé, genocide goijjé de yián olla genocide giya goríyore duniyai bisar goijjé ICJ court e. Faisala diyé, iín kitabor mazé ekkuare ki ói giyói, register ói giyé goi. Yá yó de asé Ruáinga koumor, Ruáinga zati, onorar nam yián de asé honódin buzíye no faribó. Ar buzíbolla rasta yó nai. Ruáinga koumor histori keéngorí Bormar zalem militariye planning loiyóre 1948 óite cúru gorí Ruáinga koumoré keéngorí Arkanottú de asé sáf goríyore hoto bosór mehénnot goijjé de, yián fura duniyar mazé de asé dhoóñr dhoóñr ziín niki ala dorozar de asé digiri ókkol loibó, boi ókkol loibó, master digiri loibó, baade de asé lawyer bonibó, ítara de asé beggúne foribó. Hámaka. Kiyólla yián register ói giyé goi. Te endilla yiáno de guarantee incállah. Case furaibar age age Ruáingar mosolaré Bormattú hól goríyo zaa foribó. Ruáingar right di, Ruáingare Arkanot loi zai, zar zobinot tare, tar zar birat tare, ítarar zedin dóngco goijjé, iín gunári di, iín beggín goríyo fara foribó Bormattú. No goródde óile Bormalla hótara óibo de yián ebbe guarantee. Kiyólla hár zagar mazé hoódde, lekédde, fúnidde, iín loiyóre onoráre hoiddé. Toi dua goríba incállah. Toi zibá niki Sai Situwe Ong zibá niki asé, military zimmadar. Ki ki leikké só, iín uddúa aziya duniyar montú uçí aizar goi, añára no dekí de hotá yó. 2017 Septemboror 5 tarikor mazé leikkíl de post. Duniyar montú iín sobut ite mithai no fare. Mani, holla, añára Ruáinga zati eriya. hara ókkolóre fura di félaiyi, fura di félo. Toi ar de asé kalla ókkolór baki asé de goru, moóis, sóol, hána, racon fottor iínoré de asé Fairansa hoilé Mok koum eriya. Itaráre de asé borat goríyoré de asé di félaiyi. Buzón né mor báiyain? Keén keén zulum ókkol goijjé de, keén keén de asé odhal ókkol di. Aró endilla tuwor ókkolé e thaimor mazé añáráre hondilla hala kutta, hala kuñir, hoto dhoilla dhaikké de kalla hoi hoi. Toi so, aijja iín aró nuaçe fán sobut ókkol ICJ kuthor mazé tuillé de. Iín de asé ekkán ekkán niyalai niyalai onorálla aní diyé de. Toi hoitó saidde añára ziín no dekí no fúni, añára tóu de bidiyó de ziín añárar koume di faijjí, iín sai faijjí de na, iín fúni faijjí de na. Hoto dhoilla Bormar hókumote me tuwor ókkolé odhal diyé, endilla aikká hom mazé tuwor ókkolé uskai diyé, añárar maiyafua uggúare rep goijjé buli hoiyóre koumoré uskai endilla gorom gorí diyé de, ekkuare Ruáingaré kibábe haitté de, iín óite sobut ekku tuloti hon tuwor diyé de, hon tuwor de asé, hon dóronittu óiye, baf howá aiccé de, iín uddúa tuli félaiye, buijjó né, sobutor mazé. Toi incáallah, Allar uore 100% yekin, 100 or mazé 100 yekin, añára incáallah hámaka zitiyum, añára hók faiyum, añára rait faiyum. Añára e buli hoiyóre midiyar uottú logo diyé. Militarir hókumote telibíconor mazé elan gorédde ki, fura Bormar decítta ókkolóre tuáñra Bangali hoiyóre de asé estemal no goijjó, ítararé dhoilla bodhoilla, ki nam hoó de, hotá ókkol no hoiyó, ICJ r kuthor ukiloré dhoilla bodhoilla no goijjó, baade de asé hate speech ókkol no diyó, dhoilla bodhoilla óiya no óiya de asé comments ókkol no leikkó hoi Bormar hókumotottú alal elan goijjé de yían kella hailla onoráre hoiyí. Yá so, military Min Aung Hlaing e ki ki de asé koumoré uskadde, hoçé hoçé zai ki ki hoódde. Iín de asé ódode Bormar midiya uggúattu uçí aigiyé goi. Buijjó né? Iínor kutta kuñurer lesor dóilla ói giyé goi. Ruáinga koumoré maitte maitte iín endilla zalem boni giyé goi de, aziya fura decóttaré marer. Á mor báiyain, ekkán hotá monor mazé híyali loiyóre, ferecanir sáte fet furiyóre uçé, hon hotá hoi faro né? Zettót 2016-17 or mazé, Arkanor mazé, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de laçí ódde dol ói gus diyóre zettót Arkanor mazé mukabela goríbolla laimmé, tettót mazé ARSA madar zibá niki dui nombor bidecór mazé táito, Allah íbaré hefazot gorouk, musibotottú uddár gorouk, dua goríba, nam no hoiddíri. Te íba ekkán hoóilde hotá, añí bicí báfitam, yián ói faribó né, endilla hotá. Ki hoitó de? Ó mor Ruáinga koum ókkol, íbar boyanor mazé onorá fúni faribá, beggín to asé. Azi añárar ARSAr báiyain de Ruáinga koumoré jinosaid gorédde, fúrai felédde, yiánolla laçí ódde dol óiyoré mukabela goríbolla laimmé de no. Bormar mazé muúntu onorá dekíba, 137 dhoilla koum beggúne de asé hátiyar loiyoré lamibó nizor raitolla ódde nizor hókolla. Fura Bormát larái óibo, onorá dekíba. ARSAr de asé borkot loi, ARSAye goijjé de yiánor duara Allar hókume onorá dekíba, fura Bormát larái óibo. Fura Bormát de hítta diya de asé military re maribó. Héttor mazé hotá yián fúniyóre añáttu biccác ekkura no laitó. Kiyólla Bormár fura decítte añára Ruáinga koumor uldha, militaryr fokkó, endilla keéngorí óibo yián báfitam. Aziya mor Ruáinga zati ókkol, ze ARSAr zimmadare hoóilde hotá yián, 100 or mazé 1% nage sára hotá yián sóiyi de yián dekón né. Fura Bormát decítta diya defense gorédde deikkó né, Bormár zalem military loi. Héttor mazé hoóila de Ruáingar ahol ola ókkole no hoi, homan laibo. Hóde habosor de holom loi añára duniyair maáte háte de asé añárar hók loiyum de. Tuáñra bolo nai, giyaiyó nai, longi ódde dol ói gus diyóre modú bahár dola kiyólla maijjíla. Héndilla héndilla bicí elómdar ókkole hoóila. Te aziya íbar borkot loi fura Bormár decítta tíya hátiyar dóijje né. Aziya í ARSAr borkot loi International ICJ court, duniyair mazé ahéri dorozar ziyán court banaiyé, yiánor mazé Bormáre señsan né. Fura Bormár decítta tíya Ruáingar uldha accíl de Bormá koum, Mok koum, aziya éçe de asé kessú kessú Ruáingar fokkó óiyoré mater, Ruáingar fokkó óiyoré defense gorédde ín sóge dekór né. Ruáingar nam age Bormár mazé fúnnila né? Añára to no fúni. Añára yar agor nosól zuún accíl, únottú fusár loi de ítara no fúne. Endilla gorí gaib gorí félaiye. Kitabottú no fai de no fai. Endilla gorí remove gorí félaiye de nam Bormar. Zalem military ye Rohingya zator nam, Rohingya zator hók, Rohingya zator identity beggín. Te aziya e koum íbar nam, e koum íballa fura Bormar decítta ferecanit fori giyé goi. Zalem military fáñcit zaibar hañsá hañsá ói giyé goi. Deikkó na Allar borkot. Allaye hoiyé de ki, ó añár bonda ókkol, tuáñra dase añár rosíre mozbut gorí dóro. Tuáñrare honó ducmone kessú gorí no faribó. Allar hókum nobir torika mutafek, zendilla niki Allar nobiye hók loiyé, Islamore hár zagar mazé foilaiye, e torika mutafek tuáñra lamo, ham goró, aññí tuáñrare modot goijjúm. Yián mor Rohingya zati, tuáñrattú kessú kessú báiyaindóttu iman no accíle tuáñra ki hoóila, iín ói no fare, ya ói farenné? Lari ódde doóttu UN or fóusor dóilla fúl sóro saman beggín loiya kamiyab ói faijjé né? Saman Arkanor zobinot zai dola gorí faijjé né? Lamba lamba dari loi loi galoré meli meli moloi ókkol fotowa dita de. Age kuwot zoma goró, baade Arkanot zaiyóre mukabela goijjó. Kuwot zoma goitté goitté 45 bosór zoma goríyore dase Rohingyar juan beggún fúrai felaiyó, 91, 92. Ahéri kuwot loi. Endilla yar baade óite ziín dola goijjó. 91, 92 baade óite ziín dola goijjó. Iín loiyóre Rohingya zati kemor mazé Rohingyar lac baade kessú no rakó, mari mari. Foreyar decór mazé kuwot zoma goré de, iín fotowa dodde galoré siri siri dari ekkil ekkil rakí. Begairot ól. Arkanor zobinot zai ze zagar mazé hók háñzi giyói, e zagat tuaité giyé de. 10 klasor mazé, Ingilícor mazé ekkán histori asé. Añdá eggúattu uñçí háñzi giyói de góror bútore añdárot. Íte gom gorí sogé no deké. Tuadde hoçé zai, bekufó añdá yó. Tuadde hoçé zai, rastar mazé bel uiththé de foóror mazé zai. Ezzone fusár lodde, tui eçé ki tuadde? Hoóde, añáttu uggúa góror bútore añdárot uñçí háñzi giyé goi. Toi íba eçé rastar foóror mazé zai tuaidde. Toi yó mor Rohingya zatir ahol ola, ahol bánir fuain ókkol, hók háñzi giyói de Arkanor zobinot. Tuadde Bangladecór bordaror bútore. Hók faiba né? Hétolla hók ó faiba de Arkanot, zoma goríba de yó pawar Arkanot. Yían dase ARSA r gúne sóbut gorí deháiye, fare de yían. Te ar beci hotá hoito no sai, dua goijjó, mor báiyain goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.